Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Ibu Kepala Sekolah SMK Negeri 1 Badu, yang terhormat Bapak Ibu Guru serta teman-teman yang saya sayangi dan saya banggakan. Di sini saya akan berceramah tentang keagungan akhlak Rasulullah SAW. Saudaraku, Islam sampai kepada kita saat ini tidak lain berkat jasa baginda Rasulullah SAW sebagai sosok penyampaian risalah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang benar dan diridhoi. Dan nanti di pada masyarakat, tiap umat Islam pasti akan meminta syafaat dari beliau Nabi Muhammad Rasulullah SAW dan menginginkan berada di barisan beliau Nabi Muhammad SAW. Namun pengakuan tidaklah cukup sekedar pengakuan. Pasti yang mengaku umat beliau Nabi Muhammad Rasulullah SAW akan berusaha mengikuti jejak beliau dengan jalan mengikuti sunnah-sunnah beliau dan senantiasa membasahi bibir ini dengan mendoakan beliau dengan cara memperbanyak bersalawat kepada beliau Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Sejarah tak akan mampu mengingkari betapa indahnya akhlak dan budi pekerti Rasulullah tercinta Sayyidina Muhammad SAW hingga salah seorang istri beliau Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha mengatakan bahwa akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Tidak satu perkataan Rasulullah merupakan implementasi dari hawa nafsu beliau, melainkan adalah berasal dari wahyu ilahi. Begitu halus dan lembutnya perilaku kesadaran beliau. Rasulullah SAW adalah sosok yang mandiri dengan sifat tawadu yang tiada tandingnya. Beliau pernah menjahit sendiri pakaiannya yang koyak tanpa harus menyuruh istrinya. Dalam berkeluarga, beliau adalah sosok yang ringan tangan dan tidak segan-segan untuk membantu pekerjaan istrinya di dapur. Selain itu, dikisahkan bahwa beliau tiada merasa canggung makan di samping seorang tua yang penuh kudis, kotor lagi miskin. Beliau adalah seseorang yang paling sabar, di mana ketika itu pernah kain beliau ditarik oleh seorang badui hingga membekas merah di lehernya. Namun beliau hanya diam dan tidak marah. Dalam satu riwayat dikisahkan bahwa beliau mengimani sholat berjamaah. Para sahabat mendapati seolah-olah setiap beliau berpindah rukun terasa susah sekali dan terdengar bunyi yang aneh. Sesuatu sholat salah seorang sahabat, Sayyidina Umar bin Khattab bertanya, "Ya Rasulullah, kami melihat seolah-olah baginda menanggung penderitaan yang amat berat. Sedang sakitnya engkau, ya Rasulullah." "Tidak ya Umar, alhamdulillah aku sehat dan sangat segar," jawab Rasulullah. "Ya Rasulullah, mengapa setiap kali baginda menggerakkan tubuh, kami mendengar seolah-olah sendi-sendi tubuh baginda saling bergesekan? Kami yakin baginda sedang sakit." Dengan Sayyidina Umar cemas. Akhirnya Rasulullah pun mengangkat jubahnya. Para sahabat pun terkejut ketika mendapati perut Rasulullah SAW yang kempis tengah dililit oleh sehelai kain yang berisi batu kerikil sebagai penahan rasa lapar. Ternyata batu-batu kecil itulah yang menimbulkan bunyi aneh setiap kali tubuh Rasulullah SAW bergerak. Para sahabat pun berkata, "Ya Rasulullah, adakah bila baginda menyatakan lapar dan tidak punya makan, kami tidak akan mendapatkan untuk Tuhan?" Baginda Rasulullah pun menjawab dengan lembut, "Tidak para sahabatku, aku tahu apapun akan kalian korbankan demi Rasulmu. Tetapi apa jawabanku nanti di hadapan Allah apabila aku sebagai pemimpin menjadi beban umatnya? Biarlah rasa lapar ini sebagai hadiah dari Allah buatku, agar kelak umatku tak ada yang kelaparan di dunia ini, lebih-lebih di akhirat nanti."
keramat agung pribadi Rasulullah SAW, sehingga para sahabat yang ditanya oleh seorang badui tentang akhlak beliau Nabi Muhammad Rasulullah SAW hanya mampu menangis karena tak sanggup untuk menggambarkan betapa mulia akhlak beliau Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Beliau diutus tidak lain untuk menyempurnakan akhlak manusia dan sebagai suri tauladan yang baik sepanjang zaman. Saudaraku, sungguh kehadiran Rasulullah SAW adalah untuk menyembuhkan akhlak manusia lewat segala hal yang beliau contohkan pada umat manusia. Beliau tidak pernah pandang bulu dalam hal menghargai manusia, penuh kasih sayang, tidak pernah menendam. Malahan beliau pernah menangis ketika mengetahui bahwa balasan kekafiran adalah neraka yang menyala-nyala, hingga menginginkan umat manusia untuk mengesahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup kiranya beliau yang jadi suri tauladan kita, umat Islam khususnya, yang hari ini sebagian sudah sangat jauh dari akhlak Rasulullah, baik dalam tindakan maupun perkataan, yang menyejukkan apa yang dikatakan oleh seorang sastrawan Pakistan, Muhammad Iqbal, dalam salah satu karyanya dapat kita jadikan renungan bersama, di mana beliau berkata, barang siapa yang mengaku umat Nabi Muhammad, hendaklah berakhlak seperti beliau Nabi Muhammad. Dalam salah satu hadis dikatakan bahwa belum beriman seorang sehingga aku Rasulullah Muhammad SAW lebih dicintainya daripada ayah anda, anak-anaknya, dan seluruh manusia. Hadis Bukhari. Kata kita tidak tahu apakah nanti akan diakui Rasulullah sebagai umatnya atau tidak kelak di yaumil kiamah. Namun satu yang pasti bahwa semua ingin berada di barisan beliau. Maka marilah kita sama-sama berusaha untuk mengikuti akhlak beliau Nabi Muhammad Rasulullah SAW semampu dari kita sebagai suri tauladan kita yang utama, memperbanyak ucapan sholawat untuk membela sunnahnya, bukan malah membelakanginya. Mari berlindung diri dari hal demikian sebagai bagian dari rasa cinta kita terhadapnya. Saudaraku, mari kita sampaikan salam dan sholawat kepada beliau Nabi Muhammad Rasulullah SAW, yang dengannya kita akan beroleh cinta dan syafaatnya kelak di yaumil mahsyar, insyaallah. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.